Zo Mumungte i gamtatna khua le tui pan hawlkhia bek hi lo in ah, a khuasung vuah landmine, mai ci in ah Kawlpau hi in ah, ei pau le bom maw, bom a puak kham thei, a lauhuai mahmah bomte pen siah zihziah koih kawikawi hi cih thu hi lai hi. Hello, Lemsak Lal YouTube channel panin ah a thakin ah hong mawk kik laulai ung ei. Tuni kei tawh i etkhop ding video le i ngaih ding thu ahih leh hih lai-ah i muh mah bangin ah i Pu Vung Pau i thugenna hi in ah, i gamvai, i Zogam vai, i galvai, thautawite vai, CDF Tonzang le CC te kipawlkhawm in na a sepna sung vuah, Tonzang a ukna sung vuah, Tonzang kima ahi zongin ah Tonzang sunga, Tonzang i huam sunga khua om pawlkhat in ah a thuak lahnate, aman hong gen ding in ah, tua khit ciangin ah ama i muhzia le ama i sanzia, galvai, i gamvai, i minam vaite hong gen to ding hi in ah, i Pu Vung Pau pen i theihsa mah bangin ah Zomi a pom mahmah le Zomi a it mahmah khat cih pen kilang mahmah hi. In ah ama i thugente man khin gai ding cih bel hi lo, ahi hangin ah ama i nidanga a tuah ngei thute tawh a genkakna cih khawng maw ngaihsak ni in ah, tua ma in ah, zan in ah video i bawl ahi CDF Tonzang CC te tawh amau kipawl in ah khangnote aana tawh thautawi ding in ah sam hi cih taden pen, a man lo hi lo in ah a man mah hi in ah, tua taden maw hih pawlkhatte pen a lut nuam lua galtai cih zong om in ah, tuate zong bel a man maw in ah, a training piakna uh maw, a training piakna uh video tomno en masa ni in ah, tua khit ciangin ah i Pu Vung Pau i thugenna kei tawh kiban ngai to khawm ni. Kei, pan pah ni. Bia Pathian. Zosuan tate kum khat ah i len thei ni uh leh Zosuan ta ni khit nei a i up lo na ding a, CNF, CNA te tawh ei kipawl, CNF, CNA panpihna ei Pathian khat banga eima le eima kihum na ding a, tuni note tawh holim thei ding mahmah tu len thei ding man. Pian ka lungdam thei. Masa in hamna lam le hong ding. I Tonzang nio ne hong ding. I CDF Tonzang Zo galkapte tawh kithuah Zosuan tate go dilo ten Zosuan ta kici ten Tonzang nio ne a hong ding a, galkap siam training a ta. CNA, CNF te le Tonzang CDF, CDF Tonzang a uk Zo Mumung gongtatpa vai, a thuman lohna Zomite hong simmawhna vai, tu sung teng media, social media i muh ciangin ah i lungsim hong zo in ah, i lungsim hong na mahmah ahih manin ah, tua vai genkhopna tawm nei khawm leng ut hang ei. In ah a kuamah tekin ah na sialsak ziahziah un la, CNF le CDF Tonzangte hoih lohna gen to ding hi hang. Tu sungah, tu sungah kigen ahi CNF, CNA, CDF Tonzang Zo Mumung gongtatna vai bang om hiam cih leh, khatna ah Tuitum ambulance mawtaw pen a kizang thei nawn lo, ZYA te zum ah a kikoih pen laksak in ah, a laksak tak uh ciang Tuitum ZYA te minsiatsak ding kipan in ah, tua a minsiatsak nopna uh tawh kidungzui ah a laksak uh hi cih kitel hi. Hih mawtaw in ah galkap kumpi SAC te galvante puaksak in, vankham bengte a tuamtuam kumpi deih loh vankhamte puah ahih man ka man uh hi ci mawk uh hi. Tua pen a man lohna thu pen hong gen ding hing. Hih mawtaw tawh kisai ahih leh bang om hiam cih leh Tuitum khua kipawlna ten lai hong suahkhiatna pen man mahmah hi. Hih mawtaw in ah vankham le van gina lote a pua hi peuhmah lo hi. Galkapte van zong pua peuhmah lo in ah micinate a pua ngiat mawtaw hi. Micina a puak pen tawm nawn lo dingin lamen ing kei bang. Bang hang hiam cih leh COVID-19 sung bang a kinak zat mahmah mawtaw khat hi maw? Hih mawtaw pen vankham bang hang pua man peuhmah ding hiam cih pen kitel hi. Tua i ngaihsut mahmah kul hi. Vankham pua cih thadan ah a Zo lamte mahmah zong cidam lo zato tung dingte pen honpi khat a pua mawtaw hi cih pen kinak tel mahmah in a kinak muh mahmah hi. Ahi zongin CNA, CNF te tawh kipawl CDF Tonzang Zo Mumung in ah mawtaw a deih man in ah, hih mawtaw a deih man in ah paulap tuamtuam zong in ah mawtaw laksak hi. Hih thu tawh kisai in ngaihsun taktak hi leng Zomite ding nak nat mahmah hi. Bang hanga hih zahta lianga Zomite hong simmawh a, hong bawlsia a, hih banga gamta liang hiam cih pen ngaihsut huai mahmah in ah Zomite in hih bang mite pen bang cih ding, kipum khat a nasep khop hun mahmah lo hiam cih pen Zomite in ngaihsut huai hi. Ngaihsut kul mahmah ta hi maw? Ngaihsut kul mahmah ta hi. Zomite hih bang zah liangah kisimmawh nading thu om tuan lo hi maw? Mawtaw khat na leng pen deih man in ah zuau phuak in hih mawtaw in ah cina pua hi loin van hoih lo le kumpi galkap, galkap kumpite van pua hi cih mawk tawh mawtaw khat man ngiau in ah tu laitak zong a kizang thei nawn lo mawtaw in bangci vankham puak ding cih khawng ngaihsut huai hi maw? Hih a Zo lamte, Zo cih tak ciang na Zo khempeuh hong huam hi kei na, kuamah a Zo lamte hong khasiat ding hi lo na, CDF Tonzang Zo Mumung i makaih lamten, supporter lamten thuman lo pen na suahkhiat uh zong kilawm vet lo hi. Tua bang khawng na ngeh, na suahkhiat khiat vua na om om vua leh no a dinga thuman lo, nang Pasian thu um kisa mahmah khat na hih leh na Pasian thupna bang hiam? Zuau phuak na dia Pasian thu um na hiam? Zuau phuak khat nei le Pasian in na Pasian thupna a mawkna hi dinga Pasian in dan hong pia ding hi cih pen kinak tel mahmah hi. Pasian thupna le zuau ngen ding Pasian in hong deih lo hi maw? Tua mawtaw pen, hih mawtaw na laksak uh mawtaw in pen vankham le SAC te van pua lo hi cih pen nak tel mahmah, kinak tel mahmah hi. Tuitum kipawlna, US te laisuahna le Thomas Tuang i kamgenna tungtawn in ah kinak tel mahmah in ah no a langte kamgenna CNA le CDF Tonzang supporter te zong in na kamgente uh pen zuaupi ahihna lam kinak tel mahmah hi. Zuau gen nawn kei un, zuau na gen vua leh Pasian thu um ing na cih leh zuau na gen lo ding hi. Pasian thu um keng na cih leh nang ut ut gen in. Buddhist te, Kawlte na leng in nang dan in ah, no dan in zuau gen lo hi maw? Zuau na gen leh nang a ding na hamsatna tampi tung lel ding. Pasian awi lo ding, Pasian in bang ciang koih ding cih pen Pasian thu hi. Hih mawtaw vai tawh kisai in ah mawtaw tun zong a kisia hi a, tua sung galkapte van puan, van kham puan om ngei lo hi cih pen kinaktel hi. No mawtaw na neih man un ah ahi lo lo, thuman lo teng khahkhia in ah tua mawtaw a la hi cih pen kinaktel mahmah hi. Hih thu tawh en leng Zomite neihsa a deih ngawh ut bangah a la ziau nuam pen kua? CNF a kipawlpih CDF Tonzang Zo Mumu makaih teng hi cih pen kitel pah hi. Khatna. I thu nihna dingah bang om hiam cih leh CDF Tonzang CNA, CNF te in ah Zomite hong simmawhna, hong bawlsiatna tutan vei khiam lo in ah, tu dong in ah Tuitum khuamite pen a khua uh panin ah hawlkhia paikhiasak hi cih thu hi. Hih thu pen CDF Tonzang supporter-te lam pan a gen tak uh ciangin ah kihawlkhia hi lo in ah gal kikapna khat bang khat om hi leh Tuitum khua lam panin ah hong paihuai manin no a dingin ah gal kikap leng lauhuai ci a kisam hi. Tonzang ah hong bu phei ung, om phei un ci a kisam hi ci-in ah tua pen a zuaupi uh hi cih pen kinaktel mahmah hi. Bang hanga a zuau uh hi cih kitel hiam cih leh USA Tuitum khua kipawlna ten zuau gen lo hi. Lai statement zong thoh khe ngam hi. Tua tungtawn en ziau ding ang, leitung Zomi u le naute aw. Tuitum USA kipawlna ten ah lai hong suahkhia hi. Tua lai hong suahkhiatna tungtawn un ah zuau genten lai suahkhia ngam lo ding, statement bawl ngam lo ding hi. Amau CNF, CNA tawh kipawl CDF Tonzang te kam genna ahih leh a zuau bekbek uh hi in ah mawtaw tungtawn panin kipan en ziau leng zong zuau thu kitel luai manin amau gen pen a kihawlkhia hi lo in ah a kisam pak Tonzang bu phei ung, om phei un ci a kisam pak hi a cih pen a zuaupi hi cih kitel hi. Nakpi takin Tonzang khua ngei ah om Tuitum pen, Tuitum khuate pen hawlkhia in na paikhia in, na khua uh pan paikhia in, na paikhiat kei vua leh hih khua ah, hih khuate pen hamsatna hong tuaksak ding hi ung, hong kap ding hi ung a cih tak ciangin ah Tuitum khuamite khempeuh a khua sung vua teng ngam nawn lo, om ngam nawn lo in ah taikhia mang khin ta uh hi tu laitakin. Ngaihsun ni Zomite, i khua i tui hih banga i nu i pa, i unau khua zong teng ngam nawn lo, khua zong lum, innte ah zong lum ngam nawn lo, ihmu ngam nawn lo, lungmuanna i khua om nawn lo, i khua i tui pan a hong hawlkhia, i gam ah hih bangin i koihkoih lai pen Zomite aw ngaihsun ni. I lungsim a ngaihsun ni. I ngaihsutnate a koih ni. Bangci ngaihsut ding hiam? Hih danin koihkoih mah hoih maw, hoih lo cih pen nak ngaihsut huai mahmah hi. Hih pen Zomi khempeuh in ngaihsut huai ta hi. Kinialnial hun zong hi nawn lo, kilangpanpan hun zong hi nawn lo hi. Hih banga Zomite hong simmawh le hong bawlsia, i khua i tui pana hong hawlkhiate en zong bang cih ding hiam? Ngaihsun ta ni. Pilvang ni, Zomite aw. I lungsim ah ngaihsun le i khua i tui ah zong kiom ngam nawn lo cih pen na mahmah hi maw? Inn i lote zong kiteng ngam nawn lo cih pen na mahmah hi. Tua bek tham lo in ah CNA te makaih, CNF, CNA te makaih, CDF Tonzang, Zomu Mungte i gamtatna, khua le tui pan hawlkhia bek hi lo in ah, a khuasung vuah lenmai, mai ci-in ah Kawlpau hi in ah, ei pau le bom maw, bom a puak kham thei, a lauhuai mahmah bomte pen siah zihziah koih kawikawi hi cih thu hi lai hi. Hih thu en leng Tuitum khua mite hih bomte in ah Puakkham ding, puakkham ding na bomte na khuasung mite kapzan ding ci a gelna uh hi. Hih bang lianga kihih pen khuasung na lenga bom kisiahsak cih pen ngaihsun ni, Zomi ka u ka naute aw. Hih khuasung na lenga bom kisiahsak mawk hi, dahhuai mahmah hi. Hihte siansuah hun mahmah hi. Paikhiatsak hun mahmah ta hi maw? I Zogam sung pan. Tua bek tham lo inah bang om lai? Amau zong Khristian hi ung, Pasian thu um hi ung, ci buang sam. I biakinnte pan galpang, i biakinn kim a dumto, i biakinn kim, i biakinnte pan galkap. Tua bel ahi lua maw. Hihte Pasian thu um a i ci thei mah diam? Amau zong Pasian thu um a kici mah uh diam? Maizumhuai mahmah hi. A gamtat dan uh maizumhuai mahmah hi. Biakinnte susia in, biakinn sungah giakin, zu nekna, sa nekna nei cih pen ngaihsun taktak uh leh Pasian thu um zong a kam uh pan gen nawn kei leh hoih zaw lai inteh. Pasian thu um cih a kam a gengen uh leh hih Tonzang CDF supporter khempeuh na kam uh pan ko zong Pasian thu um hi ung, salom khawng cian na awt awt uh leh Pasian in na kam tungtawn mah pan un. Na gamtatna uh tawh kilehbulh ahih manin no a ding gu na suak lel ding hi. A sawt loin Pasian dan na tuak ding uh hi. Pasian thu um hi ung na cih uh leh hih bangin Zogam sungah Zomite bawlsian om kon la, biakinnte pansanin om kon la, khuasungah lenmaite bomte siah in om nawn kei un. Hih bang na om lai uh leh Pasian thu um in zong kuamah nong kiciapteh ngei lo ding hi. Na kam bek uh hi. Zomite hoihtak ngaihsun ding hiang. Chim le Zo cih zong hong khen kua? CDF Tonzang Zote hi, Zo mumung makaih teng hi. Chim le Zo cih kuamah in i pu i pate kuamah ei tua khangthakte zong a genkhia om lo inah a genkhia kua? CDF Tonzang teng hi. Chim le Zo hong khen amau hi. Ei kikhen a dangte inah i kam panin zong kigen ngei lo hi. Kikhenna zong kigen ngei lo hi. Hih kikhenna a gen kua? Ngaihsun ziau ding hiang. Zomite aw, hih banga hong khen lungsim hoih lote tawh i gam sungah ten khopkhop zong lem nawn lo mah ding hi. Tua ahih manin i gam sung siansuah hun mahmah ta hi. Siansuah sawm ding hiang. Zomi han lungciam ding. Hih bangin ah i gam sungah i gal i ei hong that nuamte tawh ten khopkhop pen lem lo hi. I khua i tui ah bom hong siahsakin i biakinnte hong simmawhsak, a mi simmawh danin hong kituat vale biakinn lian hong simmawhsak pen Pasian a simmawh hi. A thuak ding uh lian mahmah ding hi. Zomite khua, Zomite a khua tui uh pana a lawnkhia, a taikhia, a hawlkhia kua? CNA, CNF, CDF Tonzangte hi. Mawtaw zawhthawh thu tawh a laksak kua? CNF, CNF, CDF Tonzangte hi. Na gamtat uh Zomi tektek hih banga nong bawl uh pen Pasian in no tungah dan hong pia lel ding hi. Kidawm un. Na gamtatna uh no hoih kisa mahmah na hi vale hih pen Pasian in a sawt lo inah no tungah gimna hong piak ding phawk in. Phawk un. Zomite zong kuakua hih bangin ah om niangnuang nawn lo ding hiang. I Zogam sung, i Zomi sung, i khua i tui, i mun i gam hamsatna hong pia hih danah hong pia den mite tawh bangci tua tanvei i om khopkhop zong Zomite aw ngaihsun ding hiang. I Zogam sung siansuah ding kisam mahmah ta hi. Siansuah mengmeng ding hiang. I siansuah khit ciangin ah i Zogam sung nuam pan ding hi. Zomi ong lang pan i Zogam sung, i Zokhua, i khua i tui a mai ong sia a, i khua i tui pan ong hawlkhia, i neihsate ut bangbang ong laksak tu dong 1994, 95 pana tu dong, 2025 dong, tu dong i thuak pen kum bangzah phakin kigim mahmah, kining mahmah, kikham mahmah ta hi maw? Hih pen manlang inah Zomi khempeuh lungsim ngaihsun ninah i om omna paninah hih thu pen hoihtak ngaihsun inah Zomi Zogam hong bawlsiate pangkhawmin sep hun mahmah ta hi cih pen a kigen hiang maw? Zomi kuamah peuh kei Zomi hing na cih leh nang tenna, i tenna, Kawlzang, Mali, Zangkung ei zong, Kawlpi ei zong, koikoi a na teng zong Zomi na hih leh i Zogam, i khuaitui a gal hong bawl, a ut bang vua hong hihte pen i neihsa teng neksak, hong laksak, phal le phal loh tawh kisai lo hong laksakte tawh te i gam sungah om khuan piak hun nawn mahmah lo hi, kum tam lo ta hi. Siansuah ding hiang. Zomite han lungciam ding hiang. Khangthak, tulai khangthak, momnote, tangvalte, khangthakte aw, zong ngaihsun, ngaihsun mahmah un, hangsan un. I Zomi, i Zogam hong simmawhte tawh omkhawm nawn loh ding hanciam ding hiang. I hanciamna Pasian in thupha hong pia ding hi. Hong simmawhte pen ei simmawh masak hi lo inah amau hong simmawh masa ahih manin i thukkikna pen Pasian in ei tungah mawhna hong pia ngei lo ding a, i galte i do kul, i hepkhiat kul mah hi cih Lai Siangtho a zan zong hi zaw hi. Tua ahih manin tuni-a i kikamgenna mah bangin Zomite pil hun mahmah khin, khanlawh hun mahmah khin, i kim i pam ah hong simmawh nuam, i minam hong beisak nuam, i khua i tui hong beisak nuam, i khua i tui pan hong hawlkhia, i neihsate hong neksak, hong laksakte tawh omkhawm nawn lo a, i hawlkhiat hun, i taikhiatsak hun tung mahmah ta hi. Zomi u le naute aw, han lungciam ding hiang, thu ngaihsun ding hiang. Tuitum kipawlna te in laisuahkhiat le Pu Thomas Tuang, Tuitum khuami, Pu Thomas Tuang kamgen tungtawnin thuman thudik kitel lua mahmah hi cih pen mu tek ding hiang. Tua ahih manin hih bang lianga Zomite hong simmawhte tawh tenkhop ding lem nawn lo hi. Zomite han lungciam in i Zogam i khuaitui zun khawm ni, puah khawm ni, han lungciam khawm ni cih tua teng tuni a kigen nuam hiang ei. Hih Zomi vai, i gal i sa vai, i Zogam sung vai pen a hun dungzui in gen to zel ni i cih mah bangin tuni tawmkhat a kigen to hiang. I Zomi, i khua i tui, i Zogam hong simmawhte i lungtang na in, i lungsim na luai man tua teng a kigen to hiang. Zomite aw, han lungciam in semkhawm mengmeng ni. I Zogam daihna, nopna tungsak mengmeng ni. Tuate a tun theih nadingin nang le kei Zomi kuamah ciat nu le pa, u le naute i mawhpuak hi cih tua teng a kigen hiang ei, lungdam hang ei le maw. Ok, in i video pen hih ciang hi in, tu laitak, dena a mai-ah i et mah bangin CDF Tonzang le CC te kipawl in thautawi dih ana tawh khangnote galkap dih maw, CDF sung ahi zong, CC sung ahi zong a lut dih in sam cihte khawng a kipan mate, thu tuamtuam tam in buaihuai mahmah cih dih hi maw. In tua kawmkal ah a ZRA le thautawi om, PDF Zoland thautawi om, i Zogam sungah thautawi kitam pian naih ciangah pen buaihuai mahmah hi. Tua bel i theih kim tak ci ni in, tu ciangciang pen kidona, kikapna om neknek mate. In i minam vai mahmah zong buaina tampi tak om ci ni. Kinah hi in minam it i cihte hang pen i it dan pen kibang lo tek pian ahi ve maw. Ahi cianga themkhat pen nawngkai mahmah ci ni inah, i Kawlgam khuahun nai ngai hi tawh kibuai nawn khol lo inah, tu laitak bang i Zogam tawh kibuai, i minam peuh tawh kibuai inah, tua teng peuh tawh kipei lingling. Tua pen hi dan tua bel hih Min Aung Hlaing te khong bel kizo hak di ahi ve maw. Tua lai i sem taktakte lo buang inah, a sem taktak dana i muh pawlkhatte na leng zong nek zonna khong pawh nei khong om inah, tua dan khong zong om mate cih dan inah, i tu laitak i gamvai, i Kawlgam le i Zogam vai, i minam vai pen buaihuai mahmah hi inah, mailam hunah bangteng piang toto di cih bel thei kang inah, tu laitaka thu kigente dan inah ngai kawmkawm inah, mailam hunah koici pian tam cih ei le inah khinkhai leng mate, tua pen ei le inah kingaihsun thei di hi cih zong. Kei bang tu le tu liana ngaihsut dan a hapsat hang inah, hih ana bang kizo khin zenzen le kuana Zogam uk di cih pen ei le in kingaihsun thei pian e maw. Ahi hang inah i ngaihsut dan zong bel hi lian thei lo cih dan hi inah, kei muhna pongpong, kei ngaihsutna pongpong tua dana a hem hong gen pak hing inah, i video zong sau ta inah, i video hi pan inah khawlbawl phot ni inah, mailam hunah video hoih nono tawh kimu to lai ni leh lungdam e.